Dari Wan Edi Pitalah, jo lagu paragakan beliau bukan yang pertama, Rani naiak pertama. Sabab malam itu, bapasan Wan Edi kabake Rani, walaupun Rani bukan yang pertama, ka dijadikan dek Wan Edi untuk yang terakhir, keceknyo. Sampaikan bana ka gunjainyo, tatompang salam di lagu iko dari Wan Edi kabake nan basamo, ndak basibak jo basisia, ndak binggo jo babateh. Selamat datang Putra PGR, Putra Pagaruyuang, Wan Dedi Medan Bapane, Imam bakawan-kawan, silakan marapek samo kalam duo kito, salamaik bagoro samalam suntuang. Ucapan bagoro kabake dunsanak nan basamo. Engkau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang kucintai. Mengapa engkau yang harus memperhatikan diriku ini? Oh, kiri. Jan jadi ulek bulu. Dari Putra Korea, Putra Paris, papanjang lagi ka manompang di Nyinja jo kandak Wan Edi. Iyo nan iko jo naiak baliak, tapi kalau buliah pintak jo pinto. Sungguah pun Wan Edi bakandak lagu, sangkuik-sangkuikkanlah kabuik malintin, laju jauah datang dari Agam Bukik Tinggi, pai manyilau guro kito kamari. Pasan dari Putra Korea. Op, sebentar, kabuik malintin. Salamaik bagoro samalam suntuak dari kabuik malintih Agam Bukik Tinggi. Tarimo kasih Putra Korea atas niat baiknyo, tapi bukan ndak namo bukannyo anggan. Jan didendangkan pulo kabuik malintih lai, sabab salaruik salamo nangko nan kabuik malintih lah sangaik pasai didendangkan di anak dendang nan iko. Pasan darinyo kabuik malintih. Jadi bapahamlah tantang itu. Labiahkan sajolah untuak Wan Edi, keceknyo. Lanjut. Alah salah Putra Korea onde, oi samalam ko nan kabuik malintih kamari Putra Korea. Oi indak ado untuak oi manyilau ambo. Jikok kabuik malintih, onde oi nan kito baco, ka manyilau nan mangasuah anak Putra Korea, onde-onde mungkin inyo ka siko. Kau mampu mengobati lukaku selama diriku menderita, sedangkan pernah menghiraukan diriku. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi Bang Edi orang yang kucintai. Sabanta, DJ. Batanyo ka Wan Edi, Wan Edi. Tapi lah bajanji samo-samo pai ka Solok dulu waktu di lapiak Sopi. Kok barani ka Padang Ancia? Oh, batanyo pulolah Bang Codek kabakenyo Wan Edi, bari luruih jawek sajujurnyo. Dahulu samaso di lapiak Sopi, kito lah samo-samo bajanji ka samo-samo pulang ka Solok. Kini baa kok lah basimpang sajo jalan, baa kok lah ka Padang Antiang pulo madok ka paloto ko Wan Edi? Apo sabab karanonyo? Tolong kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Bang Codek, kalau itu nak batanyo kan, kato bajawek, gayuang basambuik. Nan partamo, kalau ka Solok tu, jauah banyak makan minyaknyo. Jan mangkonyo dipunta ka Padang Gantiang, dek lai dakek, irit minyak den ciek lai, sakali marangkuih dayuang, duo tigo pulau talampau, sambia manyilam minum aia, sambia pai ka rumah mintuo, kito bisa mandi aia angek dulu, keceknyo. Pasan dari nyo Wan Edi. Ah, baa gaginyo di Bang Codek. Op, sabanta. Oh, Wan Edi. Kalau caitu agak aginyo Wan Edi, bia diorongkan pulo dek Bang Codek niaik ka Solok. Salangkah lai baduo kito bali minyak, lai tabarek jo rasonyo, apo lai Bang Codek surang. Ndak jadi orong. Carian pulo lah Bang Codek di Padang Gantiang, cek Wan Edi. Buliah nak samo-samo ka sinan madok kapalo oto, nak samo-samo mandi angek pulo kito, keceknyo. Bang Codek, tu lah sio-sio Bang Codek namo mamintak kabake Wan Edi, tu lah mintak sisiak kalimbek. Mintak carian pulo kabake Wan Edi. Di Wan Edi sajo diliek lu tampak roman, dicaliak lu tampak rupo lai, kecek lu dapek di ambo lai. Mukasuiknyo, alun sapanuahnyo bulek bola di kaki Wan Edi. Baa ka bancarian untuak Bang Codek? Pasan dari Wan Edi. Samo-samo bausaho jo lah kito, keceknyo. Lanjut. Haruskah aku terima? Sabanta. Nak siang bak ari tarang bak bulan, kalau caitu pangakuan Wan Edi, iyo bajaleh-jaleh bana lah Wan Edi jo Rani ko dulu. Santano kok iyo Wan Edi manyabuik alun sampai niaik ka Rani ko Wan Codek manyampaian baa agak gienyo, keceknyo. Tanyo, kito tanyo ka Rani dulu. Ha, kito sarahkan padang ka juaro baa dek Rani. Indak Rani jo Wan Edi ko atau baa? Pasan darinyo Bang Codek. Haruskah ku terima cinta kasih sayangmu, Bang Edi, yang selama ini diriku rasakan di dalam hidupku. Ampun, DJ. Kan lah bulek aia di pambuluah, lah bulek bola di kaki Wan Edi, akan-akan na pulo Wan Codek, buliah sadang sajalan pulo kito kakian. Pasan dari Wan Codek. Bang Codek kabake Wan Edi. Lai tampak ko Wan Edi. Apakah kau tak menyesal bila mencintaiku? Karena yang kau dapat bukan yang pertama, tapi sisa orang lain. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang kucintai. Sebentar. Saketek pasan dari Bang Codot kabake nyo Rani, nambek ragu, nambek lah bimbang. Wan Edi kan itu, katuju dek nyo oto second pado oto nan baru, keceknyo. Oto second ko murah mancarinyo. Kalau oto baru ko, sudahlah haragonyo maha, payah pulo maurus surek-sureknyo. Pasan darinyo, Bang Codot. Ha. Cak oto second lai. Oh, Putra Korea. Batanyo pulo lah Putra Korea kabake nyo Bang Codek, Bang Codek ko urang pauto ko, yo. Oto second nan iko ko lai ndak olinyo lah marembes ko, Bang Codek. Kalau batanyo oli masin, iyo Wan Edi, iyo Wan Edi, namo resto. Putra Korea, kalau itu lah talonsong dek batanyo lah sio-sio batanyo ka Putra Korea. Kalau oli jo masinnyo, ndak ka Bang Codek tanyo, tapi ka Wan Edi nan acok mambareso. Pasan darinyo, Bang Codek. Wan Edi nan acok mambaok oto, Wan Edi pulo nan acok mamareso masinnyo. Putra Paris. Ondeh, kalau itu nyo batanyokan, babisiak pulo Wan Edi kabake nyo Putra Paris, tolong sampaikan ka mungko. Kalau dipareso arah ka masin, ko seperempat diesel lah mulai agak lapang saketek, keceknyo. Iyo ko Wan Edi, ko kawan atau lawan ko? Lanjut, lanjut, iyo, iyo lah agak lapang seperempat, op, op, iyo lapang seperempat. Nah, iyo, salah boleh. Oi kecek, sia pulo ende, oi lapang seperempat ambo, nan Abang Edi ko. Oi alun pernah Bang Codok mamaresonyo. Kok nak tau Bang Codoi, onde oi jo seperempat ko, tanyo ka tukang saluang, ka tukang saluang Bang Codoi onde batanyo. Tukang saluang iko. Ndeh, lah takicuah den tarang Bang Codek, lah takicuah Wan Edi, lah takicuah kito basamo. Luponyo, tukang saluang ko tanang-tanang manyuik lah dulunyo mareso seperempat urang Padang Santiang. Babisiak-bisiak pulo kawan sadang duduak ambo kiri kanan, Bang Codoi. Nak tarang bana, nak tarang kasado-sadonyo apo nan ditanyo dek Bang Codoi. Labiah elok kito tanyokan kabake Kabuik Malinteh nan lai datang malam kini. Ndak tarang ka pasannyo sabanta ko. Kalau inyo lah pasai jo nan iko, barati inyo tahu baa selok-beloknyo. Iyo, Kabuik Malinteh. Kalau iyo lai tahu, bari luruihlah kami batanyo, keceknyo. Tolonglah jawek abang denai Kabuik Malinteh. Iyo ko lapang seperempat. Iyo ko lapang seperempat onde rang Padang Gantiang ko. Sebentar. Putra Paris, Putra Korea, Bang Codoi, den batanyo, Bang Codoi. Bang Codoi, ko dari Kabuik Malinteh ko. Kalau seperempat nan ka ditanyo santiang, tapi labiah santiang pulo lantiangnyo lai. Pasan darinyo Kabuik Malinteh. Ngenek dan ngenek kanyo, keceknyo babahayo. Padiah, pasan darinyo Kabuik Malinteh. Lanjut. Akanalah tadanga onde-onde dek Abang Codoi. Usah sepelekan badan keteknyo, usah sapelekan badan ketek candonyo. Akanalah dijawek onde cando dek Abang Kabuik, ketek-ketek lado kutu. Sabanta. Bapasan pulo Bang Dodi kabakenyo Bang Codoi, ko malalui Putra Paris. Bang Codoi, kalau blok, Honda punyo, tapi kalau piston, punyo Fuso, keceknyo. Bapahamlah tantang itu. Dari Papa Rido, bitu pulo Pak Lek, mohon pamik silang jo lagu niko, dahulu satapak, kudian karekan agak satumik, nak bakikeknyo samo sajo, sabab tujuan lah sampai, mukasuik lah basuo, lah batamu jo urang sawah lunto. Terima kasih Papa Rido, kami lapeh tu cuci mangko nan janiah. Lanjut. Haruskah ku tarima cinta kasih sayangmu yang selama ini diriku rasakan di dalam hidupku. Apakah kau tak menyesal bila mencintaiku? Karena yang kau dapat bukan yang pertama, tapi sisa orang lain. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang kucintai. Mengapa dah jodoh? Dari Bang Codoy, mohon pamik silang jo lagu niko kabake nan basamo, sabab bala bitu, dek datang ko malalui pintu balakang sajo mangicuah urang rumah, jadi pendek surek izinnyo, keceknyo. Terima kasih Bang Codoy, kami lapeh suci mangko nan janiah, salamaik kanduang ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan. Haruskah ku terima cinta kasih Bang Orpan yang selama ini diriku rasakan di dalam hidupku. Apakah kau tak menyesal bila mencintaiku? Karena yang kau dapat bukan yang pertama, tapi sisa Bajang Putra. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi Bang Imam yang kucinta. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu niko, saketek kito bari bacaca, ka banyak kito bari baumpuak, ati gajah samo dalapan, di tungau samo dicaca, kito kandak saketek surang.